Party Hills Leaders Conference pen birta amei kepha, rat aphan kurvangthu pajir. Jambili Literary Foundation lapen Friendship Club pen Bokolia English LP School along hirbang amei kebi. Art of Living pen Havarpi Art of Living sai hem along hirjume jaimek blessing program kebi. Guwahati, Tezpur, Jorhat heihui adim pen hirjume kelongji aphan kevang. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli birta thanbang Sami Monica Milikpi, non birta angton pen arju-ik tha. All Party Hills Leaders Conference pen Diphu song asai hem along aru 26 arni birta amei phasi MP kilik along vote 3905 sose vote kelong aputhak Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan kurvangthu pajir. All Party Hills Leaders Conference mate thihek pen APHLC pen son 9 alam aphan RDPC kethom Autonomous District ST Parliamentary Constituency kilik along chepatedun. Song pen Johnsing Tika Kathar aphan kilik athama along pachedandunlo. Non hetjong MP kilik angthek kapaklang ateng alangli Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao pen pangrumpet 3905 sose avote chepalongdunlo. Polling Center Committee, polling agent, tangka, motor avepin pen rat pen vote longlo. Son 9 akemang pen kilik a-football along pathudunsi APHLC akemang rat anglum ponlo. Song amaiphu, dun amaiphu, lamjai sarpo atum district kethom arat pen ongdung avote kelong ajok rat aphan kurvangthu pajir. আমাৰ কাৰ্বি আংলং আৰু NC hills যিমান মানুহ আছে, এখেতসকলক সকলোকে আমি ধন্যবাদ জনাইছোঁ, কাৰণ এই পাৰ্লিয়ামেণ্টাৰী ইলেকশ্যনটো শান্তিভাৱে কৰিব পাৰিলোঁ। সেই সকলো আমাক ভোট দিছে 39,583 ভিতৰত, তাত নন ট্ৰাইবেলো আছে। আমি সকলোকে ধন্যবাদ জনাইছোঁ আৰু অহা দিনত আমি প্ৰথমবাৰ কাৰণে এইটো কৰিছোঁ। আমাৰ লগত টকা নাই, গাড়ী নাই আৰু পাৰ্টিটো জানুৱাৰী 21 তাৰিখে বনাইছিলোঁ, ফৰ্ম কৰিছিলোঁ। 2 মাহৰ ভিতৰতে আমি ইমান ঈশ্বৰৰ সহায়ত আমি ইমান কৰিব পাৰিছোঁ। আৰু এই অহা পিৰিয়ড, অহা চনত, অহা দিনত আমি আকৌ ভালকে কৰিম আৰু আমি জিকিম নেক্সট টাইম বুলি আমি ভাবিছোঁ। An avote kelong abangke nelitum akemang chini pamelo, lapente khei kesung alam chini pame si la joklo apotsi, non la-an avote, non la 39,583 amonit atum abangke non puthot, non kevangji ephrang anke alanglitum si dak Karbi Anglong mate NC Hills atok anu abangke khei kesung alam ke alangtum si ponpo, awareness mate cheroktok amei abangke alangtum si puthot pangdang nangthupo lapen kevangji election abangke nelitum haipo pu abangke lake tokdaklo. Athema non BJP, Congress, mate kaprek kaprek aparty atum election along apathu ke tangka ajakong pen lapente monit atum aphan kether kehap labangso ajakong pensi alanglitum chepahaipom. Lasi halaso ajakong langno along kosonsi kachedan nangji abangke nelitum ke chesik dinglo lapente un unvek fokus. Diphu Sitlabari Polling Station, pharo isi ra 71 along ke Bongo Sena atumsi, Bongo Sena BJP abangphu aphansi vote pilap pusi song asongja atum arimunjong pen kejong pado. Jambili Literary Foundation lapen Friendship Club pen aru 26 arni Bokolia LP School along hirbang amei patosi hirjir avormon pado pusi KAT News along birta pale. Hirbang amei aru bomumang kapaplengji aphan mei hirjir kachepate lapen chihut chiput angdeng ta pado. Chihut chiput ahongjai along Jambili Literary Foundation abidisar Surjya Rongphar, Lammetpo thanbang Khoya Sing Hanse, Rukasen College athanbang Harvey Ingti Katharpi, Hills Tribal League asongja Saising Rongpi, tokbang Joysing Tokbi atum chetongdunsi Jambili Literary lapen Friendship Club pen kebi ahirbang amei aru bomumang paplengpon. Art of Living pen Diphu Lumding atovar along kedo Havarpi Art of Living asai hem along aru 24 arni pen nithom ajaimek apharman hirjume ajaimek mate blessing program pado pusi KAT Channel hempi apherangke pen ladak birta pale. Hamphang pirthe along monit bijo ason prungjim prungjam apor ahut monsam pen kedo kethak thekji aphan pura Art of Living pen Diphu Lumding atovar along kedo Havarpi Art of Living asai hem along aru 24 arni pen nithom ajaimek apharman hirjume mate blessing program pado. Hirjume ajaimek along monit monsam pen kosonsi dothak nangjima laso aputhak kachethan aklong paledam. Hirjume alamthe kachetong arat aphan Sejal Thakkar pensi than pachini. Hirjume ajaimek along Guwahati, Tezpur, Morigaon, Bongaigaon, Jorhat penta nangchetongdun. Where are you from? I'm from Tripura, Agartala. It was, like, really was very depressing to balance in between my work and my mental state. So some few moments came that where I was really low, and I came to know about Art of Living happiness program and all that, that is basic course. And after that, really, it changed my life in a different way that I can experience, I can, like, it, you can see me that what I was and today what I am, that is totally changed people. So for me, it is like a life-changing thing. What are the benefit and what are the importance of meditation? Meditation मैंने 8 साल पहले art of living का first course किया था। उससे पहले मैं बहुत तरह के नशे, शराब वगैरह पीता था, लेकिन जब फर्स्ट मैंने course, happiness course किया art of living का, उसके बाद से मेरा हर बुरी आदत, मेरी सब आदतें छूट गई मेरी। Akevang abang ke lasonlo, mane e-ok, mane so kecharli lote e-ok epran, mane mesen pu lapuson kamatha kachinidun pensi la mane ladak nangcharlidunlo, lapen laso ladak kecharli mane laso akam keklem pen e-ok epran ta akedume do, lapen akamatha isi akasing itit lason ta do, sitame non laso kecharli pen abang ke kamatha kasing itit pusitame laso abang ta ave, lapen e-ok akarjang ta do. Lapen kaprek kaprek jong hele kamatha kesung pusitame laso apot hedi mena chepadamjui un he. Where are you from, ma'am? I am from, basically, of course, from Gujarat, but since last 25 years, I am traveling in the whole world. I have been to many countries, and of course, I belong to Art of Living organization, and our main center is in Bangalore. Would you like to give a message to the people of Karbi Anglong, the basic concept of yoga or meditation? Yes, of course, you know, now this is, of course, my first time being here. And ever since I have come here, I'm feeling so good. The nature is so nice. The people over here are so wonderful. And when I'm observing them, they are so deep rooted in their culture and their tradition, and very simple and very good, nice, honest people. Art of Living gives you that tool which helps you to be healthy, happy, stress-free, peaceful, and it really changes your life completely, you know, completely. As we have heard people's experiences, it is like that. When people experience Art of Living programs, they always feel that why I did not do it before. And it is for everyone, even for, you know, when people from here, they have done courses, many of them, but those who have not done programs, I would say they must take Art of Living programs. People, those have still not experienced, my message is, do the course, you know, as soon as possible. It will add so much good things in your life, and it will make you free from all the anger and stress and sadness. So the smile will come back to you. So after doing the course, I could see that I'm much more stronger and happier and balanced from within. So of course it was a deep, you know, inspiration that I must share this knowledge to more and more people in the world, and that's what I'm doing. Thank you, ma'am, for your clarification about the meditation and yoga. Nice talking to you. And as many of the people think that yoga is just a bodily posture. Yeah, yeah. It's just, I would say, you know, half, it is like half knowledge. When you don't know completely, you think, okay, yoga is some physical exercises. No, the meaning of yoga is uniting with the self. So whatever is helping you to unite with your own self, that is called yoga. And Art of Living is such a program that which includes everything. You know, we have, of course, postures, we have meditation, Sudarshan Kriya. In Art of Living course, you learn this breathing process, Sudarshan Kriya, which is so powerful. It's a breathing process, of course. Non malomso apor aphan birta mo-ington pon-ik sinang. Anjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnep, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 09957988008 or 07896169021. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining like Hawkins, flasks, Milton, Treo, et cetera. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Lanka along ihum LP school do bonta thanbang aning kehang alingsi lo kethan pusi nelitum apherangke Lanka pen KAT News along birta pale. Tokbor lake osomar aphan, osomar aphansi kapanong. Bonta Lanka ihum LP school along ke laso alam kroikredet asonsi theklong. Thanbang aning kehang ateng kedo school amen lake Lanka Primary Education Center, Kaparlu Khongkhong Gaon LP School henlo. School nini ingkir kling anta school kelang chari atum humri abang ave. Kachini ateng ke laso school athanbang akehoi sang Tetren Damjoi aphi anut kaprek aphansi osomar aphan lo pathan toilo. Sita alangli osomar aphan lo kethanji ke aphi alamlo. School ahem anta kangpu pesi arni ke-ong pusi osomar api apo atum ningje. Osomar api apo atum school ahem khindang ber aputhak Lanka Primary Education saiphu lapen Deputy Commissioner aphan pachini pontanglo. Bonta non buta alam ingsamri lang pusonta osomar api apo atum akoi pidam. কি নাম তোমাৰ? আব্দুল মান্নান। স্কুলৰ নাম কি? কংকং বস্তি। কংকং বস্তি কি LP school? তোমাৰ স্কুল কিমান দিন ধৰি নোখোলে? 4-5 দিন ধৰি। বাইদেউ নাহে? না। তুমি কোন ক্লাছত পঢ়া? প্ৰথম শ্ৰেণীত। স্কুল কিমান দিনৰ পৰা বন্ধ হৈ আছে? 4-5 দিন। 4-5 দিন হৈ গ'ল স্কুল বন্ধ আছে। তই কি ক'ব? মানে, আজি আমি ইয়াত দেখিলোঁ যে স্কুলখন কালিও স্কুলখন বন্ধ আছিলে, আজিও স্কুলখন বন্ধ। এখন স্কুলখনৰ নাম? খংখং গাঁও LP school হয়, এই লংকা শিক্ষাখণ্ডৰ অন্তৰ্গত। তে আমি প্ৰধান শিক্ষকজন মৰাৰ পিছত আমি বহুতবাৰ জনাইছোঁ লংকা বি অ' ছাৰক আৰু কমপ্লেইনো দিছোঁ, পৰিচালনা কমিটিও দিছে, আমি ৰাইজেও দিছোঁ। আজিলৈকে আমাক এজন শিক্ষক দিয়া নাই। 100 ছাত্ৰ আছিলে, যেতিয়ালৈকে এজন শিক্ষক আছিলে, এতিয়াও এজন শিক্ষক, এজন লামডিঙৰ এজন মাইকী মানুহ আছে, মৌচুমী দে। তেওঁ যেতিয়া মন চায় এতিয়া আহে, কেতিয়াবা 11টা বজাত আহিলে আকৌ 12টা বজাত গুচি যায়। গতিকে আমাৰ এতিয়া যি অৱস্থা চলি আছে স্কুলখনৰ, আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীৰ ভৱিষ্যতখন অন্ধকাৰ হৈ গ'ল। আমি আপোনালোকৰ জৰিয়তে চৰকাৰলৈ এইখিনি দাবী জনাওঁ যে আমাৰ অতি সোনকালে আমাৰ স্কুলত অতি সোনকালে দুজন শিক্ষক দিব লাগে আৰু দুজন শিক্ষক দিব লাগে আৰু আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীৰ ভৱিষ্যতখন আগুৱাই লৈ যাব লাগে। আৰু লগতে mid day meal আৰু কিবা যোৱা বছৰো কাপোৰ পোৱা নাই, এই বছৰো কাপোৰ দিয়া নাই। যদি চৰকাৰে এইবিলাক দিছে, তেনেহ'লে আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীয়ে পাব লাগে, যদি নিদিয়ে, তেনেহ'লে আমাক নালাগে। কিন্তু এই Kethom Autonomous District AC Parliamentary Constituency pen MP kilik kehai Horen Sing Bey aphan non hetjong Bokajan Legislative Assembly Constituency MLA Numal Momin pen archodamsi kurvangthu pajirdam. Bokajan Legislative Assembly Constituency MLA Doctor Numal Momin non hetjong kethom Autonomous District ST Parliamentary Constituency MP kilik kehai Horen Sing Bey aphan archodam. Bey asangho MP kehai pen Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao along kachingthur asampri theklongji pusi alangli ning chepathedam. Congress MP keklem thekthe akam akimi MP si district kethom along kedo-an akisung along Parliament along ase angtong chepadodunpo pusonta MLA Momin ning chepathedamthu. Karbi Prime Time along lapu-an si ingtonpon-iklo, dome thakme, kurvangthu.